yietc zungv nduov nzuonx daaih fu-sux ih nzunc mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, aengx dorh jienv mbuo nyei lingh wuonh daaih zipv Tin-Hungh nyei kuv fienx, zipv Tin-Hungh nyei, mbuo nyei lingh wuonh nyei lai-hnaangx orqc. Nduov, a'hneiv haic yaac duqv ceng ndie caux jienv mbuo zoux leiz-baaix orqc. A'hneiv meih mv maaih nduov ndie hnopv bun norm ceng ndie. O, duqv daaih, ok. Nor, mbuo dauh dauh kaetc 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 nyei mba'zorng zietc, mbuo dauh dauh qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv. Qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo zorqv nqoi mbuo, mbuo hnopv nyei jauv fai zorqv nqoi mbuo nyei baengc zingh yiem mbuo nyei sin zaangc oc. Mouz mienh, dauh dauh baamh mienh yiem njiec nor baamh gen qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv taux mbuo dongh yiem. Qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv goux mbuo, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv gunv mbuo. Dongh mbuo maaih nyei baengc zingh fai dongh mbuo maaih nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv tengx mbuo zorqv nqoi aqv. Ih hnoi mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh nyei qaqv. Nor mbuo yaac wuov maaih nyanc singx hnaangx orqc. Mbuo mbenc jienv hnyouv weic nyanc singx hnaangx, weic zuqc Yesu njiec naaiv baamh gen daaih siouc nyei nyungc-nyungc kouv naanc weic meih caux yie, weic mbuo lungh ndiev maanc mienh. Dongh ninh siouc nyei kouv, dongh ninh daaih zuqc ding ziepc nzaangc jaax, oix zuqc daic, oix zuqc bun mienh mborqv, oix zuqc bun mienh zoux ziex nyungc doqc hoic ninh, se weic mbuo, oix bun mbuo duqv njoux, oix bun mbuo duqv longx, oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Ninh cingx daaih zuqc hnangv naaiv siouc kouv. Ndaangc ninh wuov zuqc maaic naaiv muonz, ninh liepc naaiv donx singx hnaangx caux sai-gorx mbuo nyanc, mbuox sai-gorx mbuo, meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv nyanc weic jangx taux yie, jangx taux Yesu, dongh ninh njiec daaih siouc kouv naaiv baamh gen naaiv oc. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo yietc zungv benx ninh nyei sai-gorx, yietc zungv benx ninh naamh nyouz, mbuo yaac zuqc juangc jienv nyanc naaiv donx singx hnaangx weic jangx taux Yesu nyei domh en oc. Mbuo nyanc se weic jangx taux Ziouv Yesu, se weic naaiv mbuo nyei zuiz ninh cingx daaih zuqc siouc kouv nyei naaiv baamh gen aqv. Mbuo nyanc naaiv se weic jangx taux naaic oc. Ndaangc mbuo nyanc nor, mbuo ganh zaah mangc gaax mbuo ganh maaih haaix nyungc yie zoux dorngc Tin-Hungh fai maaih haaix nyungc yie gorngv dorngc Tin-Hungh fai zoux daaih mv puix Tin-Hungh nor, mbuo yietc zungv nyiemc zuiz. Meih zoux dorngc yie, yie zoux dorngc meih, fai hmuangx doic fai jiu-baang doic, liuz mbuo yietc zungv lomh nzoih nyiemc zuiz bun Tin-Hungh, liuz tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, liuz mbuo yietc zungv juangc jienv nyanc singx hnaangx weic zuqc mbuo juangc yietc norm sin aqv, mbuo benx yietc biauv mienh hnangv. Nor mbuo yietc zungv nyiemc liuz zuiz nor, mbuo yietc zungv juangc jienv nyanc naaiv donx singx hnaangx se weic jangx taux mbuo nyei Ziouv Yesu. Nor wuov, da'yietv maeqv njuov se beiv taux Yesu siouc nyei kouv naanc nyei sin, dongh ninh nyei sin zuqc wuov mienh mborqv fai zuqc mingh ding ziepc nzaangc jaax se beiv taux maeqv njuov norm ziangh hoc wuov. Maeqv njuov norm ziangh hoc se beiv taux ninh nyei sin, ninh zuqc mingh ding ziepc nzaangc jaax bun mienh mborqv fai ninh siouc nyei kouv, beiv taux naaic. Ih hnoi mbuo maeqv njuov, mbuo juangc jienv nyanc njuov se beiv taux naaic. Da'nyeic zaanv se beiv taux Yesu, yietc Ziouv Yesu nyei nziaamv maaiz mbuo leih ndutv deic nyuoqc, dongh ninh nyei nziaamv zuqc liouc cuotv, dongh ninh zuqc ding ziepc nzaangc jaax nziaamv liouc cuotv daaih fiqv mbuo nyei zuiz wuov, bun mbuo nyei zuiz duqv peix orqv mingh liuz mbuo mv zuqc mingh deic nyuoqc. Se gorngv mbuo mv duqv Yesu nyei nziaamv nor, mbuo naaic mouz dauh baamh mienh nyei lingh wuonh hungx jienv deic nyuoqc njiec. Hnangv naaic ninh cingx daaih zuqc liouc ninh nyei nziaamv cuotv daaih weic fiqv mbuo nyei zuiz, bun mbuo biaux ndutv deic nyuoqc, bun mbuo mv zuqc wuov zuqc mingh douz-koiv oc. Naaiv se wuov nyanc singx hnaangx nyei eix leiz se hnangv nor. Nor mbuo yietc zungv daux gaux oc. Mbuo aengx mangc Ging-Sou mingh wuov douc. O yie mbuo zien hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv, dor ziec Ziouv bun yie mbuo yietc zungv yaac aengx nzuonx taux naaiv singx dinc daaih. Norm ziangh hoc yie mbuo yaac yietc zungv oix gapv jienv yie mbuo hnyouv, gapv jienv yie mbuo nyei sienx fim, gapv jienv yie mbuo nyei lingh wuonh. Yie mbuo nyanc singx hnaangx se ei Ziouv paaiv nyei waac, yie mbuo dauh dauh zuqc nyanc singx hnaangx weic jangx taux Ziouv Yesu nyei domh en. Njiec naaiv baamh gen ziex nyungc kouv, zoux ziex nyungc bun mienh zuqc mborqv, bun mienh zuqc tuiv, zoux ziex nyungc bun Ziouv se weic yie mbuo. Ziouv cingx daaih zuqc hnangv nor. Ih hnoi yie mbuo nyanc mv donx singx hnaangx, yie mbuo jangx taux Ziouv nyei hnamv, jangx taux Ziouv nyei njoux en, jangx taux Ziouv nyei korv-lienh taux yie mbuo. Ziouv, yie mbuo laengz zingh daaih yie mbuo zungv nyanc singx hnaangx. Daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ndaangc mbuo nyanc singx hnaangx mbuo mangc deix Ging-Sou mangc gaax weic haaix diuc mbuo zuqc nyanc singx hnaangx oc. Yiem naaiv Lugaa 22 zaang 19 yiemc oc. Yesu zorqv njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh, ziouc maeqv nqoi bun sai-gorx mbuo yaac gorngv, Naaiv yie nyei sin se weic meih mbuo siev nyei. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx yie. Ndaangc Yesu zuqc maaic muonz naaiv, ninh zorqv norm njuov daaih laengz zingh liuz Tin-Hungh liuz maeqv daaih bun sai-gorx mbuo yietc zungv juangc jienv nyanc gorngv, Naaiv se yie nyei sin oc. Nyei sin weic meih mbuo siev nyei kouv. Hnangv naaiv meih mbuo zuqc hnangv naaiv zoux weic jangx taux yie, se meih mbuo zuqc hnangv naaiv juangc jienv nyanc singx hnaangx weic jangx taux yie oc. 20, nyanc liuz hnaangx, Yesu aengx zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiez nyei siang-ngaengc waac, se weic meih mbuo liouc cuotv daaih. Nyanc liuz hnaangx, Yesu aengx zorqv norm zaanv daaih dox a'ngunc diuv daaih hietv jienv, Naaiv norm zaanv nyei zanc meih mbuo hopv deix a'ngunc diuv naaiv, beiv taux yie nyei nziaamv weic meih mbuo zuqc ding ziepc nzaangc jaax liouc cuotv daaih nyei nziaamv naaic fiqv meih mbuo nyei zuiz. Naaiv nziaamv se bun yie wuov liepc jiez siang-ngaengc waac caux meih mbuo. Yie caux meih mbuo yiem taux yietc liuz, yiem taux meih nyei wuov baamh gen nyei setv mueiz hnoi. Hnangv naaic Tin-Hungh maiv guangc mbuo, Yesu maiv guangc mbuo, maiv gunv ih zanc ninh yiem baamh gen mv baac ninh maaih Singx Lingh, Singx Lingh caux mbuo yiem. Hnangv naaic ninh mv guangc mbuo orqc, se weic ninh nyei nziaamv se duqv fiqv liuz mbuo nyei zuiz oc. Naaiv mbuo yietc zungv juangc jienv nyanc juangc hopv se weic jangx taux Yesu oc. Nor wuov ndaangc Yesu zuqc maaic muonz nyei zorqv njuov daaih maeqv daaih bun sai-gorx mbuo yietc zungv juangc jienv nyanc. Nor mbuo yaac juangc jienv nyanc naaiv se weic jangx taux Yesu nyei en, dongh fiem dongh eix dongh zanc nyanc weic jangx taux Yesu en zingh oc. Mbuo yietc zungv nyanc. Fih hnangv, hnaangx Yesu zorqv zaanv a'ngunc diuv daaih gorngv, Naaiv yie nyei nziaamv weic meih mbuo liouc cuotv daaih. Nor mbuo juangc jienv hopv naaiv oc, weic jangx taux Ziouv Yesu. Laengz zingh oc. Mv gunv mbuo benx haaix nyungc yaac baac oc, duqv haaix lauh yaac baac, mv baac lengc jienv jiex naaic mbuo zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv, bangc Tin-Hungh domh qaqv. Tin-Hungh nyei domh qaqv bun njiec ndie-sai liuz, ndie-sai cingx daaih maaih Tin-Hungh nyei za'eix cingx daaih haih zoux duqv hnangv nor, zorc duqv cancer nor. Nor ih hnoi mbuo daaih mangc gaax nyei Ging-Sou oc, hnangv Ging-Sou hnangv naaiv mbuox mbuo oc, Ziouv nyei waac domh qaqv. Tin-Hungh nyei waac naaiv benx doz, benx lingc, benx hatc maaz, benx domh qaqv, zorc mbuo, donv mbuo, fingv mbuo, dongh mbuo maaih mun nyei dorngx fai dongh mbuo wuov maiv cong-mengh nyei dorngx, Tin-Hungh nyei waac naaiv benx domh qaqv, haih tengx mbuo, haih bouh mbuo, haih gunv mbuo, haih beu mbuo. Buangh nyei sic fai oc, dongh wuov ndaangc mv gaengh buatc aqv, mbuo baamh mienh aac mangc mv buatc nyei sic fai muangx maiv haiz nyei jauv, Tin-Hungh nyei waac naaic benx norm domh qaqv liuz beu jienv mbuo mouz dauh sienx Giduc nyei mienh naaiv, Tin-Hungh domh qaqv beu oc. Ziouv nyei waac se domh qaqv oc. Ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh, kaux Ging-Sou nyei mienh duqv Ziouv nyei qaqv. Mbuo kaux Ging-Sou nyei mienh, muangx Ging-Sou nyei waac nyei mienh, Ging-Sou nyei waac se Tin-Hungh nyei waac. Se gorngv mbuo muangx Ging-Sou nyei waac mienh, kaux Ging-Sou nyei waac nyei mienh nor, duqv Tin-Hungh nyei qaqv nzie mbuo, duqv Tin-Hungh nyei qaqv beu mbuo, duqv Tin-Hungh nyei qaqv goux mbuo, duqv Tin-Hungh goux mbuo, duqv Tin-Hungh gunv mbuo. Weic zuqc Ging-Sou naaiv Tin-Hungh nyei waac, mv zeiz haaix dauh nyei waac, mv zeiz baamh mienh nyei waac fai mv zeiz baamh mienh nyei za'eix fiev daaih. Tin-Hungh nyei za'eix bun baamh mienh fiev daaih. Joux-joux waac yiem naaiv Ging-Sou naaiv, 66 buonv Ging-Sou naaiv, joux-joux waac Tin-Hungh nyei waac, mv zeiz baamh mienh nyei za'eix fiev cuotv daaih. Hnangv naaic, haaix dauh kaux naaiv Ging-Sou nyei mienh, dongh kaux Ging-Sou nyei mienh, wuov dauh duqv Tin-Hungh nyei domh qaqv, duqv Tin-Hungh nyei qaqv nzie mbuo, goux mbuo, mangc mbuo, gunv mbuo. Hnangv nor mbuo zungv daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo, bun mbuo bieqc hnyouv gauh longx deix Ging-Sou oc. Gorngv mbuo mv jouh Singx Lingh nor, mbuo doqc nyei mv baac mbuo mv bieqc hnyouv longx aqv. Mbuo guaih hnangv jangx gauh basic hnangv oc. Gorngv mbuo jouh Singx Lingh, tov Singx Lingh zoux mbuo nyei fin-saeng dorh mbuo njaaux mbuo nor, mbuo aengx bieqc hnyouv gauh longx deix. Mbuo zungv daux gaux oc. O yie mbuo zien hnamv longx zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yie mbuo dor ziec Ziouv, laengz zingh Ziouv yaac bun yie mbuo yietc zungv taux naaiv daaih. Ziouv aac, yie mbuo yietc zungv norm baamh gen nyei baamh mienh naaiv, zuiz-mienh, yie mbuo benx mienh hngongx mienh, yie mbuo maiv cong-mengh mienh, yie mbuo muangx Ging-Sou, yie mbuo muangx liuz maiv bieqc hnyouv, zaah maiv cuotv Ging-Sou nyei waac-nyouz. Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh yie mbuo, mienz cuotv yie mbuo zuiz bun yie mbuo. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng koi nqoi yie mbuo nyei nqorngv-famv, koi nqoi yie mbuo hnyouv, njaaux yie mbuo, bun yie mbuo bieqc hnyouv Ging-Sou longx, ei dongh Ziouv oix bun yie mbuo bieqc hnyouv nyei. Yie mbuo oc, Ziouv aac, zanc yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou naaiv, daux gaux ceng meih, taaih meih, dengv meih Ziouv Yesu cing-nzengc nyei mbuox. Aamen. Kaux Ging-Sou nyei mienh duqv Ziouv nyei qaqv. Mbuo mangc gaax hnangv nor duqv Ziouv nyei qaqv. Da'yietv norm a'leiz, ceng Ziouv hnoi-hnoi beu mbuo. Mbuo zuqc ceng Tin-Hungh weic zuqc ninh hnoi-hnoi beu mbuo. Mbuo mangc mv buatc hnangv deix baav naaic mbuo zungv jiex, mbuo zungv horpc buangh aqv. Mbuo zungv horpc buangh domh sic aqv, mv baac Tin-Hungh beu jienv mbuo yaac mbuo mv hiuv, mbuo mangc mv buatc. Yie mangc mv buatc liuz gorngv, Aav, naaic mv zeiz lorqc, mv maaih lorqc. Maanc doic se gorngv mv maaih Tin-Hungh beu mbuo nor, mbuo zungv buangh norm domh sic aqv. Zong nzunc domh jaax fai hnangv haaix nor orqc, fai janx la'guaih buonv congx fai buonv yunh jiex ndau zungv zuqc mbuo nyei. Mv baac maaih Tin-Hungh beu jienv mbuo nyei. Mv zuqc mbuo, mbuo mv hiuv. Mbuo mangc mv buatc hnangv mbuo mv hiuv naaiv, weic zuqc Tin-Hungh beu jienv mbuo nyei. Hnangv naaic mbuo cingx daaih zuqc ceng Ziouv hnoi-hnoi weic zuqc ninh beu mbuo norm-norm ziangh hoc, buonv-buonv ziangh hoc. Maiv gunv lungh hnoi lungh muonz, Ziouv yaac beu mbuo. Nzunc baav mbuo hiuv, nzunc baav mbuo mv hiuv, ninh yaac beu jienv mbuo orqc. Hnangv naaiv mbuo mangc gaax Singx Nzung 16 zaang da'7 yiemc lorz da'9 yiemc mangc gaax, Ndaawitv Hungh diex, Tin-Hungh hnangv haaix nor beu ninh liuz, ninh hnangv haaix nor fiev jienv Ging-Sou naaiv orn mbuo nyei hnyouv, bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnoi-hnoi beu mbuo orqc. Singx Nzung 16 zaang da'7 yiemc lorz da'9 yiemc, Yie oix ceng Ziouv weic zuqc ninh dorh yie. Ndaawitv Hungh diex gorngv, Yie ceng Ziouv weic zuqc Tin-Hungh naaic hnoi-hnoi zanc-zanc dorh ninh. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo lomh nzoih ceng Ziouv weic zuqc Ziouv hnoi-hnoi zanc-zanc muonz-muonz dorh mbuo. Lungh muonz zanc yie nyei hnyouv yaac njaaux yie. Lungh muonz zanc mbuo bueix njiec ndau, bueix, gorngv dorh bueix njiec ndau, tov zuiz, bueix njiec coux, maiv gaengh njormh nyei ziangh hoc jangx taux Ziouv hnangv haaix nor beu mbuo, hnangv haaix nor dorh mbuo, hnangv haaix nor gunv mbuo, hnangv haaix nor goux mbuo jiex daaih nyei ziangh hoc wuov. Bueix njiec coux zorqv buoz lorngx nyei gaengh njormh lorngx nyei biorngh oc. Hnamv taux, hnyouv njaaux taux mbuo, hnangv Tin-Hungh hnangv haaix nor beu mbuo, Tin-Hungh hnangv haaix nor goux mbuo. Mbuo nyei hnyouv hnamv taux naaic. Laengz zingh Tin-Hungh. Da'betv, yie zanc-zanc bun Ziouv yiem yie nyei nza'hmien. Hungh diex gorngv, Yie zanc-zanc bun Tin-Hungh yiem yie nyei nza'hmien. Tin-Hungh yiem yie wuov ndaangc, weic zuqc ninh benx yie nyei Ziouv, ninh beu yie, yie bun ninh yiem yie wuov ndaangc. Yiem yie mbiaauc maengx bung, maiv maaih haaix nyungc gingh dongz yie. Mbuo bun Tin-Hungh yiem mbuo mbiaauc maengx bung. Gorngv taux mbiaauc maengx bung naaiv joux waac oc, mbuo daaih aengx gorngv muonc deix dien. Mbuo kungx gorngv zuqc hnyouv zuqc yiem mbiaauc maengx, zaaix maengx yiem mv duqv. Da'nyeic mbuo mv bun Tin-Hungh yiem zaaix maengx aqv, da'nyeic zuqc bun yiem mbiaauc maengx. Yiem mbiaauc maengx nyei eix leiz se beiv taux gorngv mbuo naaic taaih ginx Tin-Hungh, tongx nimc Tin-Hungh. Hnangv mbuo nyei pong-youz, dauh pong-youz dongh mbuo taaih ginx nyei, daaih taux mbuo nyei biauv naaiv, mbuo oix bun ninh zueiz mbuo mbiaauc maengx bung. Ei naaic mbuo an jienv horpc-horpc deix deiv, mv baac mbuo zuqc taanx-taanx deix dien deiv weic zuqc mbuo taaih ginx ninh, mbuo tongx nimc ninh. Hnangv naaic, mbuo nyei Tin-Hungh naaic mbuo zuqc taaih ginx nor, mbuo zuqc bun ninh yiem mbiaauc maengx bung, mv haih bun ninh yiem zaaix maengx bung. Gorngv daaih ninh yietc dorngc deix wuov buoz kuang nyei mienh, duqv guangc zuiz buoz kuang nyei mienh. 1000 dauh mienh haih buoz mbiaauc, 100 dauh hnangv buoz kuang naaic. Buoz kuang zoqc, buoz mbiaauc camv. Hnangv naaic se daaih eix leiz se daaih gorngv mbuo naaic zorqv mbuo nyei Tin-Hungh naaic yiem wuov ndaangc, yiem mbuo mbiaauc maengx bung aqv. Mv zeiz gorngv yiem zaaix maengx bung naaic maiv lamh longc buoz kuang nyei mienh naaic, mv zuqc taaih ginx mv zeiz oc. Mv gorngv taux naaic oc, taaih ginx nyei mv baac mbuo Tin-Hungh naaic mbuo zuqc bun ninh yiem nduov, mbuo mbiaauc maengx bung weic zuqc mbuo tongx nimc ninh, mbuo taaih ginx ninh oc. Ndaawitv daaih gorngv, Yie bun nyei Tin-Hungh naaic yiem yie mbiaauc maengx bung. Se gorngv mbuo bun mbuo Tin-Hungh yiem mbiaauc maengx bung naaic, mbuo zuqc nzauh haaix nyungc? Maaih haaix nyungc gingh dongz taux mbuo? Maiv maaih haaix nyungc daaih gingh dongz duqv taux mbuo, weic zuqc Tin-Hungh beu jienv mbuo aqv. Mbuo bun ninh yiem mbuo mbiaauc maengx bung aqv. Mbuo bun ninh zoux Ziouv aqv. Mbuo bun ninh zoux mbuo nyei Ziouv aqv. Maaih haaix nyungc haih gingh dongz taux mbuo? Seix zaangc nyei jauv fai, sin zaangc nyei jauv fai maaih mun maaih baengc nyei jauv naaic, mv haih gingh dongz taux mbuo, weic zuqc mbuo ziex maaih Ziouv beu mbuo nyei orqc. Da'juov, weic naaiv yie nyei hnyouv njien-youh a'hneiv haic. Se gorngv mbuo duqv Ziouv yiem mbuo nyei mbiaauc maengx bung nor, mbuo za'gengh njien-youh a'hneiv haic nyei mienh nyei naamh nyouz orqc. Yie nyei sin yaac yiem duqv wuonv nyei. Mbuo zuqc nzauh haaix nyungc? Mbuo mv zuqc nzauh haaix nyungc aqv. Mbuo nyei maengc, mbuo nyei sin yiem duqv wuonv yaac se gorngv mbuo bun Ziouv beu mbuo. Hnangv naaic mbuo cingx daaih zuqc ceng Ziouv hnoi-hnoi weic zuqc Ziouv naaic beu jienv mbuo hnoi-hnoi orqc. Da'nyeic a'leiz Ziouv nyei qaqv beu nyei mienh. Ziouv nyei qaqv beu nyei mienh. Tin-Hungh nyei qaqv beu nyei mienh oc. Mangc gaax hnangv haaix nor. Ziouv dau ziepc zuoqv heuc tov nyei mienh. Tin-Hungh oix dau mbuo ziepc zuoqv nyei mienh. Daux gaux nyei waac naaiv Tin-Hungh oix dau mbuo. Se gorngv mbuo benx bun Tin-Hungh yiem mbuo ndaangc, mbuo kaux Ging-Sou nyei waac nyei mienh. Hnangv naaic, se gorngv mbuo daux gaux nyei waac, Tin-Hungh yaac oix dau mbuo daux gaux nyei waac. Singx Nzung da'3 zaang da'4 yiemc mingh lorz da'5 yiemc, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie heuc jienv tov Ziouv, Ndaawitv gorngv, Yie heuc jienv tov Ziouv, ninh yaac yiem ninh nyei cing-nzengc mbong dau yie. Mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, Ziouv yaac oix muangx mbuo, Ziouv yaac oix haiz mbuo, Ziouv yaac oix dau dongh mbuo daux gaux nyei waac, dongh mbuo qiemx zuqc nyei. Yie qiemx zuqc haaix nyungc? Yie qiemx zuqc zorc baengc. Mbuo bun Tin-Hungh yiem mbuo wuov ndaangc, mbuo kaux Ging-Sou nyei waac, kaux Tin-Hungh nyei waac, mbuo daux gaux nyei ziangh hoc, Tin-Hungh oix zorc meih nyei baengc. Meih qiemx zuqc zorc baengc, meih qiemx zuqc orn hnyouv, dongh meih nyungc-nyungc dongh meih qiemx nyei, meih kaux ninh nor, meih daux gaux ninh yaac haiz, weic zuqc mbuo ziepc zuoqv nyei. Mbuo kaux ninh, mbuo benx ziepc zuoqv nyei mienh. Kaux ninh nor, ninh oix dau dongh naaiv nyungc mienh nyei waac. Selaa. Lomh nzoih bieqc hnyouv taux joux waac fai Selaa? Selaa naaic yaac mv zeiz mienh nyei mbuox, mv zeiz haaix nyungc. Selaa naaiv joux waac naaiv beiv taux yienc norm pou, nzungh pou. Daux jienv naaic nzungh pou nyei. Joux waac naaiv hnangv naaic hnangv oc. Ninh nyei eix leiz aqv. Gorngv naaiv nyungc zeiv, naaiv diuh nzung naaiv benx wuov ລູກທຸງ. Gorngv nyungc zeiv ລູກທຸງ. Yietv jomc maaih ninh mbuo mv dingh oc, mv dingh, yietv jomc maaih bieqc ສະຕິງ nyei. Selaa naaic benx ສະຕິງ gorngv nyungc zeiv maah. Hnangv ih zanc mbuo naaiv dorh nzung naaiv oc, mbuo yietv dorng jienv nzung naaic mbuo dingh aqv. Liuz mbuo maanc koi sou oc. Mv baac ninh mbuo nyei nzung naaiv, I^saa^laa^en Mienh nyei nzung naaiv wuov, Ndaawitv zoqc daaih bun wuov Lewi Mienh daaih buoqc zaangc Ziouv nzung naaiv. Mv yietv baaux taux norm dorngx yie dingh Selaa naaic ninh mbuo aengx nzipc jienv nyei, aengx daux jienv nyei. Joux waac Selaa gorngv daux jienv naaiv norm pou mingh nyei, daux jienv ganh norm pou mingh nyei, ganh nyungc melody oc. Joux waac hnangv naaiv gorngv oc. Da'feix naaiv yietv jomc naaiv gorngv Selaa, yie bueix njiec njormh mingh. Daux jienv norm pou, yie bueix njiec njormh ganh norm pou nyei oc. Mv zeiz dongh wuov loz norm pou, mv zeiz wuov ລູກທຸງ wuov norm pou, ganh bieqc norm pou nyei oc. Yie bueix njiec njormh mingh, yie aengx nyie daaih, weic zuqc Ziouv beu jienv yie. Mbuo bueix njormh nyei ziangh hoc, mbuo nyei qiex naaic haaix dauh tengx mbuo tauv, haaix dauh tengx mbuo siou, haaix dauh tengx mbuo mangc, haaix dauh goux mbuo nyei qiex? Tin-Hungh goux mbuo nyei qiex, Tin-Hungh mangc mbuo nyei qiex, mbuo se aengx nyie daaih. Mbuo se aengx haih nyie nyei. Weic zuqc Ziouv beu jienv mbuo nyei qiex oc. Ziouv beu yie m'njormh mingh aengx haih nyie daaih, maiv zuqc daic. Gorngv taux maaih deix mienh yietc m'njormh daic, mbuo daaih daaih bun longx. A'leiz se gorngv taux mbuo naaiv, yie naaiv daic nyei, yie zuqc daic, nyei daic nyei jauv naaic mv zeiz m'njormh daic nyei. Mv zeiz m'njormh daic. Tin-Hungh bun mbuo daic naaic mv zeiz meih nyei daic, mv zeiz mbuo m'njormh daic oc. Meih daic ganh nyungc daic nyei. Mv baac nor nduov, mbuo m'njormh nyei naaic meih mv zuqc daic. Mv baac nduov se gorngv mbuo nduov, Tin-Hungh bun mbuo gorngv meih daic nyei jauv fai meih daic nyei ziangh hoc naaic meih zuqc m'njormh daic nyei. Dauh mienh m'njormh daic aqv. Maaih deix mienh m'njormh gorngv daic mv nyei oc, maaih nyei. Mv deix gorngv ei naaiv, ei naaiv yiemc Ging-Sou nor gorngv, Ziouv beu yie m'njormh mingh haih nyie daaih maiv zuqc daic. Se leiz gorngv mbuo mv zuqc daic aqv. Mbuo zuqc Tin-Hungh goux mbuo nor, mbuo mv zuqc daic oc, mv zuqc daic yiem mbuo m'njormh naaiv. Singx Nzung 121 zaang da'7 yiemc mingh lorz da'8 yiemc, Ziouv oix beu jienv meih, maiv bun zuqc haaix nyungc zeqc naanc. Hnangv naaic Ndaawitv duqv fiev njiec naaiv daaih bun mbuo gorngv, Ziouv naaic oix beu jienv meih, beu jienv dauh, beu jienv dauh, beu jienv yie, beu jienv meih mbuo, maiv bun mbuo zuqc zeqc naanc. Ziouv nyei gong mv bun mbuo zuqc zeqc naanc oc. Dongh mbuo buangh nyei naaic mv zeiz Ziouv nyei gong oc. Mbuo buangh nyei zeqc naanc naaic Saadaan nyei gong, Saadaan nyei za'eix, mv zeiz Ziouv nyei za'eix. Ziouv naaic oix bun mbuo duqv longx, oix bun mbuo duqv njien-youh, mv oix bun mbuo maaih baengc, mv oix bun mbuo maaih haaix nyungc. Dongh mbuo buangh nyei baengc zingh fai mbuo buangh nyei sic naaiv, Saadaan nyei za'eix. Mbuo maiv dungx nduov mingh guaix Ziouv. Gorngv Tin-Hungh meih bun yie buangh, meih za'gengh mv tengx yie, meih bun yie buangh naaiv buangh naaiv. Tin-Hungh mv bun mbuo buangh naaiv buangh naaiv. Tin-Hungh bun mbuo longx aqv. Buangh naaiv buangh naaiv naaic Saadaan zoux bun mbuo buangh aqv. Weic zuqc mbuo yiem naaiv Saadaan gunv nyei lungh ndiev oc. Saadaan gunv nyei ziangh hoc naaiv mbuo daaih buangh nyei. Mv baac mbuo buangh naaiv mv zeiz mbuo ganh, mbuo buangh Tin-Hungh caux jienv mbuo yiem nyei oc. Ninh oix beu jienv meih nyei maengc. Tin-Hungh oix beu jienv mbuo nyei maengc. Tin-Hungh nyei gong naaic beu mbuo nyei maengc oc, mv zeiz zoux bun mbuo maengc kouv. Meih bieqc cuotv cuotv, Ziouv oix beu jienv meih yiem naaiv mingh taux yietc liuz. Dongh mbuo zoux nyei faaux faaux njiec njiec bieqc bieqc cuotv cuotv nyei ziangh hoc naaiv, norm-norm ziangh hoc Ziouv beu jienv mbuo, Ziouv goux jienv mbuo mingh taux mbuo nyei seix zeiv jomc, mingh taux yietc liuz oc. Da'faam, He^se^ki^yaa nyiemv jienv daux gaux tov Ziouv. Da'faam leiz He^se^ki^yaa nyiemv jienv daux gaux tov Ziouv weic zuqc ninh benx heuc dauh hungh diex, ninh butv baengc aqv, ninh maiv haih longx aqv, oix zuqc daic. He^se^ki^yaa butv baengc yiem naaiv I^saa^yaa 38 zaang da'yietv yiemc mingh lorz da'hmz yiemc. Doix wuov deix ziangh hoc He^se^ki^yaa butv baengc kouv, kaav deix daic mi'aqv. Dongh ninh zoux hungh nyei ziangh hoc, dongh ninh zoux hungh nyei wuov gitv lungh ndiev naaiv dauh hungh diex He^se^ki^yaa butv baengc daaih kouv haic, kaav deix daic mi'aqv. Butv nyei baengc naaic daic. Dauh hungh diex naaiv dongh ninh butv nyei baengc naaic daic hnangv, maiv haih longx. Maiv haih longx nyei baengc oc. Butv daaih maiv haih longx nyei baengc, zuqc daic nyei baengc. Aa^motv nyei dorn, wuov dauh douc waac mienh, I^saa^yaa, mingh mangc ninh aengx gorngv mbuox ninh, gorngv mbuox hungh diex. I^saa^yaa mingh mangc dauh hungh diex, gorngv mbuox dauh hungh diex, Ziouv hnangv naaiv gorngv. Weic zuqc ninh duqv zipv Ziouv nyei waac mingh douc fienx mingh mbuox dauh hungh diex, zuqc dauh hungh diex butv baengc aqv, daic aqv oc. Meih oix zuqc liuc leiz nyungc-nyungc sung, weic zuqc meih zungv oix zuqc daic. Meih maiv haih longx. Tin-Hungh mbuox I^saa^yaa mingh douc waac mbuox dauh hungh diex, meih zuqc liuc leiz nyungc-nyungc sung. Liuc leiz nyungc-nyungc sung oc. Dongh yie butv baengc ziangh hoc naaiv, yie cingx daaih bieqc hnyouv taux yiemc Ging-Sou, liuc leiz haaix nyungc sung. Yie butv baengc gorngv, gorngv mbuox yie gorngv meih naaic daic nyei, meih naaic maiv haih zormx longx nor, yie zuqc liuc leiz nyei zuqc mienh buonc sung hnangv, zuqc mbuox auv meih zuqc lorz ganh dauh daaih goux meih oc. Wuov dauh naaic zuqc hnamv Tin-Hungh nyei, hnamv meih nyei, hnamv fu'jueiv nyei. Se gorngv ninh mv hnamv Tin-Hungh, ninh mv hnamv meih, ninh mv hnamv fu'jueiv nor, meih naaic kouv haic, meih benx mbu'ndongx mienh. Wuov bung yaac nyei fu'jueiv, mv bung meih yaac benx nyei nqox. Kouv jiex daaih naaic dongh meih. Da'yietv nyungc meih oix zuqc zoux, meih zuqc lorz daaih ninh zuqc hnamv Tin-Hungh nyei, hnamv meih nyei fu'jueiv, za'gengh longc nzengc ninh hnyouv hnamv, nzengc hnamv nzuih. Hnangv naaiv nor meih yiem duqv meih mv kouv aqv. Da'nyeic nyungc yie zuqc mbenc haaix nyungc, nyei bank nyei account, nyei bank nyei password yie text bun jienv ninh mi'aqv. Hnangv naaiv hnangv naaiv oc, yie zuqc mbenc sung. Nyei password fai yie maaih ziex ndorn nyaanh yie wuov bank nyungc-nyungc yie maaih nyei naaiv, yie zuqc mbuox nzengc ninh, mbenc sung nzengc bun ninh duqv hiuv nzengc. Mv maaih lorqc, mv baac gorngv taux mbuo nyei gong, mbuo zuqc mbenc sung nyei, ndaangc mbuo daic mbuo zuqc zoux sung mbuo nyei jauv, mbenc sung mbuo jauv. Hnangv naaiv dauh hungh diex nor, Tin-Hungh mbuox ninh ndaangc meih daic meih zuqc mbenc sung aqv, meih zoux hungh nyei jauv naaic. Meih daic nor meih zuqc bun haaix dauh daaih div meih fai oc, meih nyei gong naaic meih zuqc maaih haaix nyungc se, janx waac gorngv kangh jienv maiv gaengh zoux aqv, zoux mv gaengh jangx, mborqv norm deic-bung mborqv mv gaengh jangx wuov, mborqv mv gaengh duqv bieqc norm deic-bung, meih zuqc mbuox yie daic nor, meih zuqc bun haaix dauh faaux daaih aengx ดำเนิน mborqv norm deic-bung wuov, meih zuqc mbenc sung deix jauv nyei, jangx deix jauv weic zuqc meih naaic mv haih lorz meih zuqc daic nyei. Ei, longc sienx fim daux gaux. Mbuo longc sienx fim daux gaux nyei mienh naaic mangc gaax hnangv haaix nor oc. Se gorngv mbuo kaux Tin-Hungh nyei waac, kaux Ging-Sou nyei waac mienh, longc sienx fim daux gaux nyei mienh naaic mangc gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor dau. Da'nyeic, He^se^ki^yaa ziouc huin hmien mingh njongc wuov bung daux gaux gorngv mbuox Ziouv. I^saa^yaa daaih douc waac bun ninh liuz, ninh, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, meih mv haih longx, meih zuqc daic aqv. Ninh daaih huin hmien mingh huaav njongc wuov bung daux gaux mbuox Tin-Hungh. Ga'naaiv hnangv nor mbuox Tin-Hungh. Da'faam, O Ziouv aah! Tov meih jangx jienv yie yiem meih nyei nza'hmien. Daux gaux mbuox Tin-Hungh, Ziouv aac, tov meih jangx yie oc. Tov meih korv-lienh yie nyei jangx naaic. Tov meih korv-lienh yie. Yie benx ndov ziepc zuoqv gan meih nyei mienh aah. Meih hiuv nyei, meih buatc nyei. Ninh hnangv nor daux gaux oc. Ziepc zuoqv nyei longc nzengc hnyouv gan meih. Yie naaic ziepc zuoqv nyei longc nzengc hnyouv gan meih oc. Meih buatc nyei, meih hiuv nyei. Yie gorngv nyei waac naaic za'gengh dongh hnangv yie zoux nor nyei. He^se^ki^yaa hnangv nor daux gaux oc. Mbiv, ziux meih mangc. Ninh gorngv ziux Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, ziux meih mangc oc. Sic, yie zoux duqv hoqc longx. Ziux meih mangc yie zoux duqv longx. Ndih, He^se^ki^yaa ziouc nyiemv duqv hnyouv mun haic. Weic zuqc ninh daux gaux liuz ninh, weic zuqc ninh zuqc daic aqv. Nyiemv duqv hnyouv mun haic oc. Da'feix yiemc, I^saa^yaa zipv Ziouv nyei waac gorngv. I^saa^yaa duqv zipv nzunc da'nyeic nzunc Ziouv nyei waac. Tin-Hungh longc ninh douc da'nyeic nzunc waac gorngv, mingh mbuox He^se^ki^yaa, mingh mbuox dauh hungh diex oc, Ziouv, meih nyei ong-taaix, Ndaawitv nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv nor gorngv. Ninh mingh hnangv nor gorngv mbuox dangh hungh diex oc, Yie haiz meih daux gaux nyei waac, yaac buatc meih nyei wuom-mueic. Yie oix zorc meih longx. Tin-Hungh oix dau mbuo daux gaux nyei waac, weic zuqc mbuo ziepc zuoqv sienx nyei mienh nyei Ziouv dau ninh nyei waac oc. Hnangv naaic, naaiv dauh hungh diex se benx ziepc zuoqv sienx Tin-Hungh nyei mienh, gan longx Tin-Hungh nyei mienh, sienx longx Tin-Hungh liuz, ninh daux gaux nyei waac, Tin-Hungh ziouc dau ninh nyei waac. Da'feix, Tin-Hungh gorngv, Yie oix jaa bun meih ziangh duqv 15 hnyangx. Mv zeiz gorngv daan zorc ninh longx hnangv. Zorc ninh longx daaih aengx bun ninh aengx ziangh duqv hnyangx-jeiv, ziangh duqv 15 hnyangx. Hnangv yie ziangh duqv 80 hnyangx oc, Tin-Hungh zorc yie longx daaih yie ziangh duqv 15 hnyangx, yie ziangh duqv 90 hnyangx aqv. Liuz cingx daaih taux nyei ziangh hoc daic nyei. Naaiv dauh hungh diex aengx ziangh duqv 15 hnyangx dorh mingh. Tin-Hungh กำหนด jangx ninh hnyangx-jeiv mingh ziangh duqv 80 hnyangx daic oc. Mv baac meih bueix nyei baengc mv taux 80 hnyangx meih zuqc daic nyei. Tin-Hungh zorc ninh longx daaih gorngv, O, dongh yie bun meih 80 hnyangx meih daic wuov, yie aengx jaa bun meih 15 hnyangx dorh mingh nyei. 95. Zuqc 5 hnyangx oc, benx nyungc jaa 5 hnyangx, 15 hnyangx. Naaiv dauh hungh diex maaih wuov hnyangx-jeiv ziangh duqv 15 hnyangx. Da'feix eix leiz, da'feix norm eix leiz, mbuo nangc mangc gaax mbuo nyei you-nzauh, mbuo nyei kouv naanc. Tin-Hungh haaix nor longc mbuo nyei kouv naanc bun mbuo duqv njien-youh. Mangc gaax oc, da'feix norm eix leiz, you-nzauh tengx meih mbuo gauh jorm hnyouv. Dongh mbuo maaih nyei you-nzauh, mbuo maaih nyei naanc zingh fai mbuo maaih nyei sic yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo haih nzauh haic, kouv haic, Tin-Hungh longc naaic norm ziangh hoc longc mbuo nyei wuov kouv nyei jauv fai you-nzauh nyei jauv naaiv tiuv benx njien-youh bun mbuo. Gaax Tin-Hungh hnangv haaix nor tiuv oc. Yiem naaiv Da'nyeic Ko^lin^to da'7 zaang 11 yiemc da'yietv joux waac Ging-Sou hnangv nor gorngv, Hnamv mangc gaax, Tin-Hungh hnangv haaix nor longc meih mbuo nyei you-nzauh tengx meih mbuo. Hnamv mangc gaax oc, Tin-Hungh hnangv nor longc dongh mbuo maaih nyei you-nzauh yiem mbuo nyei maengc naaiv. Tin-Hungh hnangv nor longc mbuo nyei you-nzauh naaic tengx mbuo duqv njien-youh. Meih mbuo nyei you-nzauh bun meih mbuo jorm hnyouv. Hnangv naaic mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh oix bun mbuo nyei you-nzauh naaiv, bun mbuo nyei you-nzauh naaiv bun mbuo jorm hnyouv gan Tin-Hungh aqv. Jorm hnyouv hnamv longx Tin-Hungh aqv. Jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh aqv. Mbiv, yiem nyungc-nyungc sic oix zuqc bun cing meih mbuo maiv dorngc. Tin-Hungh longc mbuo you-nzauh bun mbuo duqv njien-youh nor, mbuo zoux nyei nyungc-nyungc naaiv maiv dorngc. Sic, meih mbuo nyei you-nzauh yaac bun meih mbuo qiex jiez. Fai mbuo nyei you-nzauh naaiv bun mbuo hnamv tong, bun mbuo hnamv maaih zingh hnamv tong, zoux bun mbuo qiex jiez. Mbuo nyei maengc naaiv qiex jiez, hnyouv mun. Mbuo you-nzauh zoux bun mbuo qiex jiez, zoux bun hnyouv mun hnangv. Mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor tengx mbuo jaiv oc. Matv^taai da'5 zaang da'4 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Maaih you-nzauh wuov deix maaih njien-youh aqv. Auv, hnangv nor gorngv yie maaih you-nzauh aeqv, mbuo yie maaih njien-youh. Yie duqv nzauh nqo zungv se hnangv nor gorngv aqv. Yietc hnoi duqv nzauh mv jiex yietc hnoi aqv. Tin-Hungh gorngv, Auv, meih mbuo nyei nzauh naaic meih mbuo njien-youh aqv. Ngongh, nzauh naaiv njien-youh. Ging-Sou hnangv nor gorngv, weic zuqc Tin-Hungh oix tengx jaiv nzauh. Gorngv real story, real story oc. Maaih i muoz, hnangv daaih mbuo zinh baan mienh mbuo haiz, maaih i muoz-dorn mingh saa lomc. Zinh ndaangc mbuo deic-bung naaic longc hnaav, wuov hnaav ndie oc. Hnaav ndie mingh buonv, mbing buonv deix ndaauv naaic, buonv faaux mingh lauh naaiv ndie butv ninh ndortv ndie daic aqv. I muoz-dorn naaic mingh longc hnaav ndie mingh saa lomc. Mingh nqoi ninh youz mingh caaiv zuqc wuov mueiz touh jun, fai mueiz njeiv. Mingh bungx mueiz njeiv cuotv daaih daanx ninh oc, ninh youz naaic daanx nqoi ninh youz daaih king wuov mingh zungv meih nyei daic aqv. Ninh gorx bingx nyei huaav ndiev, mangc korv-lienh haic ninh youz nyei. Tinc diqv tinc daic mv daic nyei, jiex naaic duqv jiex dangx korv-lienh haic ninh youz. Zorqv ninh hnaav ndie naaic buonv ninh youz nyei. Yie korv-lienh haic, yie mv oix bun meih, janx waac gorngv oix bun meih ทรมาน ninh nyei, oix bun meih daic ziouc siepv nyei. Hnaav ndie, hnaav ndie buonv liuz ninh youz oc, liuz nyiemv jienv nzuonx aqv. Nyiemv jienv nzuonx biauv meih lorz mienh mingh nduov mingh gaeng ninh youz nyei. Nzuonx taux biauv meih lorz mienh, auv, nzuonx taux biauv buatc ninh youz zoux yie biauv nyanc hnaangx. Hnaav ndie gauh henv wuov mueiz touh jun nyei ndie. Dongh mueiz touh jun daanx bieqc ninh sin wuov deix ndie naaic, hnaav ndie tengx doqc nzengc mi'aqv. Ninh za'naaic longx daaih nyei, nzuonx taux biauv daaih. Hnangv naaiv Tin-Hungh oix longc, fih hnangv Tin-Hungh oix longc mbuo nyei naanc zingh fai mbuo nyei kouv naanc, mbuo nyei you-nzauh naaiv bun mbuo duqv njien-youh aqv. Ninh longc naaiv mbuo nyei you-nzauh naaiv bun mbuo maaih mbuoqc horngh nyei sic yiem mbuo you-nzauh naaiv, bun mbuo buatc mbuoqc horngh nyei sic aqv. O, ih hnoi naaiv yie benx baengc oix daic haic aqv. Kaux maaih Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh zorc yie longx daaih nyei. Se gorngv maiv Tin-Hungh naaiv, yie maiv haih longx aqv. Hnangv naaiv mbuo buatc taux mbuoqc horngh Tin-Hungh longc mbuo nzauh nyei kouv, nzauh nyei kouv naanc naaiv, mbuo nyei baengc dingh fai whatever mbuo maaih nyei naaiv, bun mbuo jorm hnyouv weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh nyei. Mbuo kaux Tin-Hungh aqv. Mbuo kaux Tin-Hungh nyei waac, mbuo muangx Tin-Hungh hnangv haaix nor dorh mbuo, Tin-Hungh hnangv haaix nor, Tin-Hungh nyei waac laengz jienv bun mbuo naaic maiv tuix bouc aqv. Mbuo cingx daaih duqv naaiv norm mbuo jorm hnyouv aqv. Tin-Hungh gorngv, Yie mv guangc meih oc. Mv gunv meih buangh haaix nyungc, yie mv guangc meih. Hnangv mbuo cingx daaih mbuo nyei you-nzauh naaic, daaih bun mbuo goiv buenx daaih njien-youh yaac bun mbuo jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh, nitv fatv Tin-Hungh, daaih lorz Tin-Hungh aqv. Maiv leih go Tin-Hungh aqv. Hnangv naaic Tin-Hungh, mbuo nyei you-nzauh naaiv, Tin-Hungh oix longc mbuo you-nzauh tengx mbuo jaiv nzauh dongh naaiv. Mbuo buangh nyei mv baac Tin-Hungh oix bun mbuo duqv longx daaih. Sienx kaux Yesu nyei mienh duqv yietc liuz nyei zien baengh orn. Mbuo dauh dauh sienx kaux Yesu, sienx taux Tin-Hungh nyei Dorn nyei mienh naaiv, yietc liuz gengh duqv zien baengh orn. Ninh nyei baengh orn naaic maiv maaih jaav, maiv maaih bun mbuo aengx nzauh fai bun mbuo aengx ndortv naanc. Yietc liuz gengh zien baengh orn aqv, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh duqv yietc liuz nyei njien-youh. Yietc liuz njien-youh yiem haaix? Yiem tin-dorngh. Cuotv liuz tin-dorngh maiv maaih dorngx njien-youh. Naaiv baamh gen naaiv maiv haih njien-youh oc. Dangh baav hnangv, douc baav hnangv. Mbuo zuqc njien-youh, mbuo zuqc mbuo nyei qiex dangx liuz mbuo duqv zien baengh orn. Yo^han 20 zaang 31 yiemc oc, Fiev jienv naaiv deix se weic bun meih mbuo sienx Yesu zoux Giduc yaac zoux Tin-Hungh nyei Dorn. Weic zuqc meih mbuo sienx ninh, meih mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi mbuo sienx fai? Ging-Sou nyei waac mbuo sienx nyei fai? Mbuo kaux Ging-Sou nyei waac fai? Ging-Sou Tin-Hungh gorngv, yiem Ging-Sou Tin-Hungh gorngv, Yie paaiv nyei Dorn njiec baamh gen weic tengx meih mbuo zuiz aqv. Mbuo sienx naaic fai? Mbuo kaux naaic fai? Se gorngv mbuo kaux naaic nor, mbuo sienx naaic nor, mbuo duqv yietc liuz baengh orn. Gorngv nyei Dorn aah, Yesu, yie zeix bun meih mbuo, mbuo sienx nyei fai? Mbuo kaux nyei fai? Kaux mbuo duqv yietc liuz nyei baengh orn. Setv mueiz duqv yietc liuz nyei maengc, maiv zuqc dingc zuiz. Se gorngv mbuo haaix dauh sienx kaux Yesu, sienx kaux Tin-Hungh nyei waac, sienx kaux Ging-Sou nyei waac, duqv Tin-Hungh nyei qaqv goux mbuo, duqv Yesu goux mbuo, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Gorngv mbuo duqv yietc liuz maengc, mbuo zuqc sienx kaux Ging-Sou oc. Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo daaih, gorngv mbuo ei jienv naaic Ging-Sou sienx nor, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Mbuo tov jiez sin oc, ih hnoi mbuo nyei Ging-Sou se maaih nzengc mbuo naaiv oc. Kaux Ging-Sou nyei mienh duqv Ziouv nyei qaqv. Ih hnoi mbuo duqv Ziouv nyei qaqv nyei fai? Duqv nyei, mbuo zuqc kaux Ging-Sou nyei waac oc, weic zuqc Ging-Sou nyei waac naaiv doz. Tin-Hungh fiev, longc mienh fiev daaih benx doz. Mbuo gorngv mbuo mv kaux Ging-Sou nyei waac nor, mbuo mv daaih mv sienx Tin-Hungh aqv. Weic zuqc Ging-Sou naaiv Tin-Hungh nyei. Mbuo daux gaux. O Ziouv, hnamv longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv, dor ziec Ziouv bun yie mbuo yietc zungv yaac duqv haiz liuz waac Ziouv aac.